eran del día. Eran unas galletas. Eh, buah. ¿Sabes lo que pasa? Que lo encontré en un supermercado y luego ya no lo he vuelto a ver en mi vida. Eran unas galletas normales y unas galletas de chocolate. Las mejores galletas que he probado en mi vida. No os hacéis una idea. Y siempre que voy al día las busco. Eran de la sección de la panadería, ¿sabéis? De esa que viene así con todos los panes y tal. Para coger como los donuts. Pues de esa parte, ¿vale? Siempre que voy, miro a ver si están, pero es que nunca hay. No es que no queden, es como que no tienen el stand puestos. Los crepes vienen con cero azúcar. No, pero... Ah, vale, los que tú dices. Vale, pues entonces los probaré. Los probaré, aunque es por ver el sabor. Por ver si realmente cambia mucho, porque son muy fáciles de hacer, pero lo probaré. Gofre la wishlist de cumpleaños. Bueno, puedo ponerlo. Puedo ponerlo. A ver, no queda tanto para mi cumple ya, pero... Nice socks, I know. They're very nice. Sí, había dos tipos, normales y con chocolate. En plan, que eran como oscuras con trocitos de chocolate. En Mercadona hay unas galletas cuadradas con un trozo de chocolate encima, son un vicio. ¿En qué parte? ¿En la parte de panadería? Bueno, que ahora vi un TikTok que dijeron que iban a quitar la pescadería de Mercadona y que iban a poner todo envasado. En plan, ya no